maangi nenche DORCAS KEMUMA keli tukolie wiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa uchakira chinsa 12 goika chinsa 3 chamambya tukumanyina nalia aire obolito ase amagazeti ayagenderete ase siasa chisemi dichiko obosombi nabo igo na yande amange wakire biyajo wakire bya DORCAS na kweriganire imiyo mu rubiro rw'ENSAKIA DORCAS ni yariganire bene asomo rubiro rw'ENSAKIA nenche boigo ne yariganire imiyo mu rubiro rw'ENSAKIA naye yariganire bene toroseri tukoriao Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Omorobiryo bwechikos omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakiresimi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebosi obwechiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko buna bono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi Ndizi TV obwansu bw'omugusi
Mwanchumo ligereria bwegetaseni kia Ndizi TV bwakirebuya umuruburi bw'ENSAKIA nande onyale kwa bwikira na sembeo litukulelero litukulia Ijumaa chitarikire ngabano DORCAS rero chitariki emirongo ibiri na isana nemo mutinyu mutangani mwaka bw'echirubire emirongo ibiri na inye mutinyu mutangani na January Chendo cho mutinyu ikase gitega nando gakeranse nando gachaka buye bono naranga tu achaka buya ngusuka sukole mutinyu yo bwate chigorofu kabuga ngane gosori. Good morning bwakirebuya mwanchumo ligete kanda gukwania DORCAS. By the way ya tuete mogoro basinarenge guchakira chinse isa tuiga chinsenya ya tubwaki na ikabo songo gari tauni begeta chibuti na rabanto ba komboria nga AMISI ayenga yokorwa egotwa iga ase orogongo rwa Gusii twagana somo tumoko kyo mwanchumo ligire ngora na turaseka kitari getambe nini Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Happy Sabbath, happy day omwanchumo ligire begetaseni kia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bw'Esabato no moroberio okoretwa ase orekera litukulia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bw'Esabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka yonkuigore byage yigore linde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure areas. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Tasabiro kwa verasenge ncho ye mitambo iyo kidogo rakitu nashukuru Joshua AUTA na wagena zako wakwane kinga chibichamo niliogicha gochira senchira yobo ikiranu emambia yabono bwa kirebya wiki engi momentere nelituko liya gatano liye wiki bagotabe liya gatano timanye tinjo sineni lila kinitoma etase wiki ena lituko liyo mwelio liya wiki days litukama tukaliye biashara ye biashara no bokora ligwa kira litu wakira litu mbaro bagota weekend je litu kuri gutimbuka yaba Saturday yaba Sunday igamanye tenga matuko yemeremo ngoro Monday mpaka Monday nambale amatukabo yarudiyo gutimbuka litu kuri Ijumaa litu kuri Ijumaa yeah oh yes kabisa. By the way abaislam salam alaikum salam wakubrata ba Ahora antigesiko. Ngatigeresiko. Pia mwana sana mwanchumo ligere karibu sana imeyo moroberio bw'ENSAKIA wiki ne ya gatatu. Ene ya gatatu sene ya kane. Yo mutenyo January. Ene ya gatatu. Ya gatatu. Wa. Tuatemire. Nago tenga tugo ikangora nga tugo ika 26 tuira na ande tare 20 toika 23 ga una ande tuira na 21 na bere igo nganja rero nabutene chitariki emirongo ebere na kianda akona bado kwango sire sana lyo konte na chitariki igoro liri watete nga amatukati gatatano ngota na tano ira kini egetiro uwe suguma mambi bono bunere botambeli terana kwa JOSEPHAT AMISI Nchenkuru kwa DORCAS KEMUMA kwa ligani bene imeyo morobirio bw'ENSAKIA tubati asense moye mitandao asense ya Facebook otemina Ndizi TV News Digital asense meli ya YouTube tubati muna Ndizi TV News nabo igasi namba yesimi tubati tubolikire uchumbe ose naboko aligani babe batata somoroberio otomama kwani otome ngora litukolia lera AMISI umete abange nkwani ubali yes ono tiko onde bwensi obwate
Omoyega buno yo maito koro kuno no moyega. No moyega bwa matanga. Ekobe ni enyangi ayo mwali. Bono tuma awetera se namba ya 0792192834. Asante sana. Karibu sana imambia ya bono kirokende DORCAS mwanchu murigeria naroro igoire TV ya for the first time. Asegeta senikia Ndizi TV. Nabaroje jamagete kunya gukwana gaiga no musubati ondo gukwana gaiga togote ngono murubiri bw'ENSAKIA. Ikirengeke na GENSAKIA ni kirikie kiragi. No kogosemia. Yes. Okuko tebia ya gendrete. Nabo igo oyo okugo entertain kogokia. Yes. Ono igo mwancho murigeria yani tobegete nga ebintu bitatu bya mana byingencho. Imemurubiri bw'ENSAKIA. ENSAKIA. All right, mambia ya bono nkwe manyole njirire nga nkwe manyole ngokora kututeri turabira tatu nganyara ko baga gwata ko rutwatikane tega igali tukoria igoro gwikira bonigana mange omwanchu murigeria agendete koba ga korekana inyoranga officially tukoria rero Wizara ya obochenu ngochaka ere omurubiri bo sangrelie birengerio bene igoro ya amonchorelio ayera chikoba ga korekana chinga kibono ekigancha kelio maete kia NHF proposal ni yarenge na bege kanyara ko bege gwete ngari chiko eso asomurubiri chief social health insurance fund asona ma aonchorelio higobono li tukoria rero eke gose wizara iyo yobochero nenyara ko bego chaka bene ogosangiria kwa ebirengeri nyora boiga monchore ao nanya to ba korekana asubotenelwe chi serikali anene uburendi bwaime twaroche omwaziri Kithure Kindiki nanya to ba kuba to koroboti ruwa monchore ao agataba masibali banyara ko bakoba abakoreri abaya asaba konyi ba aji commissioner chi county commissioner bagasukiwe birogo abantu tokanyora abakonganyi wa korerwa oboganyi bwa bene kurwa CA county ye osasa chi county chinde korengana na Kindiki ni gatebete ine nchira AMO kwene Kiabu na obokoreri bwanyara ko bogotingi wana boigo oborendi imense ya Kenya bwanyara ko bogotingi wa senchira yobo ikerno mata monchori na maya monchori na njire twaro chinonya bali abanene bechi school reshoveling inkenkenke gobono chi department maite nonya banyanyimbo baroko nyara baberire police station ya yamo paka bana omwana ibole tuli mwana ibole tu akomera nga sergeant Mengo asomubekana no ara asigeta seni kebanyanyimbo kia AMISI omwana yo kinire karocho musigali yo gago bono ni mwana utari kumuranga musigali munyanyimbo kawaida agote ibabira abakinyoro abanga bachi ubona wa monchereria by the way me I recommend me akebere tatoiga kikwabutira asigeta seni kebanyanyimbo monchereria nyara ko bakobo kabisa bwango sana tokonyora na abanyanyimbo bacha bono babere kegori bamete bamanyayine tukonara na kuri na kukoro cha kwabo kubamisi bonki AMISI arangora bali ngora mamocho konyora li monta bwatirugali na magoso ale chipengo lakini kaikira ali police station no okokwane abasigali njere na kimore ekimote omete mugano nari naroje kawakwa nabanyanyimbo mugana naroje igoro naroje nga omunyanyimbo yomo ase county ya Kisii ase chiro ya daraja 2 mete bona benyore tasa kongo kerabete kago koni mo onyabiashara yo mo begete mpesa. By the way mwana uyu na baranyoro cyo kuri distance no munyanyimbo bwa serikali so munyanyimbo bwa county ya Kisii no munyanyimbo. All right bono ikera baraba kwenda bacho koro bunereri obu ono bugima bwako krumbo bugima go kongera ule mpaka banyanyimbo AMISI Kenya yabono ngete to ni ndo abakenya bakawaita bwagete mutu na maega omosumeno uko nacho mutu na mae bono igo tarintu twika karambikira iri bukumi agwo tino mokori mbere mase ebengi ngante ni ngantara ruga igangoso achire bonega mate agadire yagrana gatana ande mentake mate coffee eri uniform mate usekere wakwanire ngaye nchena AMISI munyanyimbo mukora libwe county nini ayonsi na maskanto kwa kwenda gari market watumie lietalie gasi kabisa no manyete njino murali Ndizi bekira matoke bya kabisa mente kabisa ona whatever kwa bekiro kwagenda guse
no tena agabu olitali kunya gusaba nange pande wasika mwinega hana batulendete ma daraja onye tali inwe kana ngantora anda kwabeire gokorokana mari ga bono wegenwe buri iguru yes abagota okwanda gali orusi kuika mwinari o reverse bono metina kongusana tiganga abantu bale abarungiga anda begenu maitita binero konyora nonyo muntu akanire feiga nonye abateneria bana bakori mirimo be sector ya boda nonye abali ba matatu chinga kichinde bakorage chiwo maitene kene ngoga chiwo bali bakana ukana pina butire mpesa lakini watayihaya asoko ndo ikire na butugo ni gari oendo rusi ongakane kabisa. Maybe it's through experience. Kabisa. Sometimes someone na mole rudi njere geta bakori mere marakiri sababu nero. Sababu nero. Igo baginge iru baroli. Igo bakirwe kiranya baigule bururu. Kokoro bagukana igo baro manyanga taigento kiraisi. Wasabe namba kwabeka paka lilia sesendi kwarate na sesendi. Riwe kire stage yago na liko beka okay. Okay. Kwa. Wabekira okay wamubuliri italigo chandile lieli. Omatega DORCAS rigocha kwa mataisa Oscar uchigalia diye message igaro ko family nga send this money whatever no wakanso magoso na magoso sana manyane gari kire muntu gwetumire na yarabwe boda okurusiri kurudira jambiri oikire kiyogo ari muigwana na shilingi 250 uirana tanyoreti pesa utumira mabuta umwanya bandona ngaibu agende mambia bono karibu sana ime moroberio gento kyo kuminga asumanya nyembo ni gali ngomusubati subati oli kirenda abanya nyimbo bande mba makonyete kabisa school official kori kari nchirangeyo kuri ke besa kwanya oli njere kuri ge besa DORCAS sinche ne chinyinge iyere yemo yabo ene no mukoreri ale nale nabo mukoreri gwese monto monya biashara kwa ndia musamba nabo mukoreri gwese serikali ubo siniligo liriri yakokora mbabu atike bande nganje nene sibo servant ubo si ubwemia nje ngona lia singi ya musini otakora ra tanga uyo agete no yotagete ona utobwe kene tu kwa nginyo ile wakwa yo wagete yo tagete wetra se mitandao ya itema mbia ya bono sanga muna intu amashabiki ito Kisii County Nyamira County Bomet Siaya chisemo na bigo kuru chisemo cha diaspora 047 good morning kefa medeni shabiki kuru county 047 au tangara kutoka no Panari Hotel Mombasa Road. All right, good morning Wakire emambia ya bono Joel Masasi mashabiki yetu kuruchisa mchia Masimba na Chris Arogo kuchinsa mchara gaka agotanga chigo soli chiandage ili ya sana ke kwa kiao yani ogwe to makwao chinguru chiao yes kabisa na chigo korage to ganya igo obiche akwenda ali daraja ngana bangino ko ngai no bagule chibas Yandali kabisa le mai gali abeke sugu. Konye ko bwate no neke wagyo gwako emopire nkoyo. Tiasa kabisa. Etome amatunda naro. Ngoragelikire. Bo Kisii arogote. Na manye tunga obuyamboro twara bangi. All right, mambia bono ntoma tenga tuachaka nekerulit kwa Jumatatu. Tukoja kukina ngora. Tuikerit kwa ya Friday astono gosemelia ngatu tukubwa tukire weekend yago na yenyare koba entoere ukigima kubatikana na alitoka ntokoba to kumanya emambia ya bono chinga kito kubatirana amonere DORCAS KEMUMA emambia ya bono. Good morning omorobrio bwesakia kerengari kia onigo kirabe kingencho kegima totebi ase kwanya koba kubata omorobrio ikorwa emambia ya bono nga DORCAS ateba na ebe nabo okole tababere bato imeyo morobrio Paul Moragwa kuruchinsemo cha South Mogirango. Good morning omorokia tebali mukitoko bokana ni mwaboka abotoko basegeta abali marabumba bogete abantu tokani bonse kiro montabo tumekegera nga ntumaite bintu byako ngine tekira baka ochuko ganda koiba onyore koko bunwa maguru busa anto baitombia mono sector chiosi picho basombi
Korona ari gweta sigetiga manyete abantu mbaro matatu na barabara bayabande mbaro batakeire ba improve ba improve basogote I know le parole stage oganyetiga omatari gali chonsi kogenda sokogenda asomo bekano otenera ali mashauri tari gali chonsi pyotiro cyariro chikwenda sogochi no gali kwenda Kilgoris igali yetalia ya kwenda Kenyenya igali yetalia njiro maetera chigo kumbera ali ogembo gali ko tabi kabisa nga etoko anda paka Kilgoris transmara hivi ye gali ogembo ye kumba wale kwenda Kilgoris njwango gocha ata tiatu gwatenderie gali ngende ndiko chiga igali yo gosoigwa igali ichire DORCAS ichire kwate ngaonyo tutegete gosoa nitokera nebesa yago gendo ngekitata meta na magosa sana amagosa sana DORCAS wato ngai goro mogeni gwate vanga gaki ukurina kurutao ni bosongo asogo ikera Kilgoris koma gotigari ogembo uchikurigire ibono ganga yinde kwa betereri gwaye gosogembo ye koruo gembo nando gwika mugonga na era yakere ko mworo about tani yaote nandi njugocha kurutaoni paka Kilgoris kwali na jigali yange isatu yagotigera ogembo yagotigera mugonga yende ama ujigotigera magena bono nchiro chigotigera abantu no nyangoso mete mbale bawika bona andake bari gusaba ntonkonya gokyana barasigali banya gokyana esabali osike stage getari mugonga yaranga aho bari stage bagoja town nabange igo barabanga kubwa bari mugeti ngo irazengo yatanga oneka kuruga obesana ina magosa toma entire komi asichiri mwara ata oiskuru town mpaka gaigane 100 ntubona twa toire 80 chinza AMISI ngoke ngonyori ori omonto montekera ne gari yae egose gari yago ori ni gari yago ngomoiro ori yangoso ngomoiro ori Kilgoris moire no moyo yema bona kwa matebi so gari mete kwa moya very sana yes no mete ngaki abantu abagocha kwa ndole AMISI abakati AMISI kwa ndole kwa mwire kawo se gari igori nto gosinyana igogora nere biya akiro monto bakakoira abantu bande biya konyo gotebiringa ero kwa ndole bakanyangoso moire bakororo nabo tigaire buyeka moire bako ayo manye kugira no chake sabariende sector yo basombi kuragirira abantu abangadada kwaira abantu by the time base gucho wikero manyene yarage iri bataiba chain nene omaite mbalo nanye stage barabwigasi yabo no gwake set kabisa mbale gasi yabo no kolie cyane agotenga isaransa gwayiga ngabakonya gocha abantu batatu boka mbali ko gendande omete ande be busure gari engi moyo mari mutu onde gatigati onde maega kane iyo nakanyarorire aseme chemene lakini bosonga nero ndani nanyerora nerororo abiria bagosoba babire basoka kure gari me batatu omete tukaikaransa tukare gari echire bono togote iyo rirende nero moru ninga kiko naro gari echire yes amunki togoskate korati akeiga kai tingatiganda agora machi si abogosoka buye yes tando mete bono botwatikata abantu angesit konye yecho makina ki ando monto kogechu kabisa maite no magendi na bagete deal kabisa akina bata ingi moko sore gari mengi moko nya wikore mori koenda moko okay chigweke kone alright ana naro kwando baligyo baleta igo ba ndo alema they get money they get paid okwando baligyo baleta naro gocho olibono nere conductor ogusangiriria naro mugendi so gari me ine mesigo meketin tuliko gwakani ndio ko ikotegete gwikire stage ya gwatanga ndange gari yo chibasyo musigo ande ba usaba igore go kilomita ostogera no musigo bobisana good morning ENSAKIA team lero Friday bwatoke ntumwakere okwaeri Tereso gake ora niwe aria bogusero raganga mwa Masorore village mwensi tuko pamoja chikanisa Chonsi arogo Chris live agotanga DORCAS Joshua na JOSEPHAT I recognize you too asante sana Chris ukagari nenu mwena na rambirambi mata ya bantu mumanyete Ndizi TV Chris ntayo ndongoro atana yakero kyogwe togeri kabe ambassador kole gari sikunya gutwara uboma ya bantu tebanga nche
TV yane otherwise Kristo automiro to irama ngibona kara engora yaito yes na mai gogo teranga kwa niaba kara aye tewa ngana mu wakilishi kero ke twakora siri tukulia lero kurwa sekenyoro kiaraganga anaye ampase ndege taseni Ndizi TV okwenda ari kwanya gwa talking naye yes watomirwa maiga na pole temambia yabono temaitimba wana kwa waso kabisa abangi sana ndo chinganere Dennis Mogoi ata following from Naivasha Karagita na morugio yakata yunia kwambuka na bana babanyaruka baye na boyiko charu durura muture jata nga kurwanya chichi secondary school ata nwali miyomoro bire Dennis ka Kemari agotebanga kutoka Kionduso tuko pamoja asante sana Lameki Samoita agoteba tuko komo kurwa Naro kunera William Mogaka agoteba kurwa Migori County tuning in hadi mwisho na morugio wa Jacqueline Kemto na bana baye buna Elvina Viona Chantel Asharin Mary na momro mwabo Paul asande sister ya Yenere Lydia na tatu mwabo Hassan Mogaka na boigo na mama mwa Joyce Mokeira pamoja na abantu bonsi be monga na my uncles like Mongeri Moindi Onyando na Chianti Chonsi ne Chianti Chonsi okay asante kigima na boigo ndo chenganere Dr. Henry Ochoki kurwa Itibo City County niko ndani tuned in. Alright, mambebono eno kumochera kurwa chinsemo chireje sebania boda bwakire buya akoganeria alitukolia lyokwyaligania ochia se kanisa ya Abiombe ochia ase abamwabo Batsheba osemamo mwabo Batsheba kwambuka akorwa ase Abiombe Mwanyamando atwale mambingia pamoja na bana bose piba boda hili academy asubuhi njema tia bidii kwa masomo. Asante sana ujombengia ando be kumukiasa masomo talibo Butambe eno kumochere yes agusegeta semi sana obere gakunyore abana kerebale mutimoko batenga inyora masomo ne bamuru mutimoko nombo ni gatwaralire ko batenga tia bidii kabisa. Asante sana Rosi Michemo kurwa Nairobi pipeline mongene Del Monte na habi naftali onyango engera ritongo Jare Douru Jare Doyunge Sheira Kemunto Salomo Nyoni Douglas Ogega Victor Mondo Zakari Makuri Muginda nabo igo okogoro kwempata omugaka kerecha Kalista Wanyatieko omokogoti onyangaresi na baralia na mashabiki onsi Ndizi TV akobatenga karibu imensakia. Okay, nere ndo chinga Thomas Isabo kata Thomas Isabo kurwa Dagoret South waitaka massive. Let me wish to all my family members Jacqueline Machoka Kisii School Gladwell Kwambuka Kererigas Flavia Kerubo Happy Kids Junior Academy waitaka happy Friday morning. Okay, asante kigima nere Dennis David Mogaka ko good morning baba dogo Nairobi tuko lock yobesho beshai awatabanwali meyumoro video Dolphin Mora ata good morning team Ndizi TV always watching you from diaspora. Let me wish my children parents friends or fans of Ndizi TV and all my friends from to have a wonderful day, happy weekend ahead of them and happy preparation supper to all support keepers. I am in ENSAKIA until the end. Asante sana Director Kennedy December good morning. December ja diaspora bwakire na kiawere usiga ensenen toereru ensenen toereru madayo ensenen toereru we minute kabisa wokendo bokeiga mubasomo keiga turashukuru Mungu ibirira 3 vete Tiga kibune jina tabatanga tutake toba tuwe toma kigima na kwenda kinga tonyera koba Thomas Aboke Dagoret South waitaka massive Kabiri aliruta Kawangwale well represented kazi smart hapo kwa studio. Asante sana Thomas Saboke na abantu bengencho mashabiki yetu tunawaenzi twatanga mwaka uyo tutakoli gidole no emboliri yo mwaka utararaiga tuyebeke gatigati waliba Nairobi tomerane na Naroko waliba ba Kisii tomerane Naroko Ponsi, tochamo. Toli emboliari. Kabisa. Tusange igabene. Ndochinganere taisi AMISI agata nwali miyobro kurwa chinsemo chilichana kuru city na Lameki Samoita ata wanotore komo kurwa Narok
mete bono twanyorero yugo chikware ni achiso mchana roko nero chikobe host na kia koroko tutamtafuta Lamek Samoita. Lamek Samoita, good morning. Naroko County au matano chimboli chiri kabisa no chiri tamato kausi bato bososo to dotega tie chichiaga chikonya gochora chora chiaga umete chiko libaka masaka akebirango ati bono tamato tutawatafuta anyway emambie yabono good morning tais na kina Nakuru city mate Nakuru by the way Nakuru ni city Javete city and is doing very well kabisa kunya kokendere negendrete asikuligeria emechire erebuna chi stop over for example enemechi gukina bye mono kati yabo no mochio obosongo Kisii is growing muntu kwenda Homa Bay Nairobi akurwetera bosongo muntu kwenda guchisirale Kisumu no agwetera kabisa Naroko ne stop over Nakuru ne stop over ye orogongororiro wa North Rift na boigo chinse mochire che west nande Nakuru bogoretia abantu abange au kokero kurigeria bagusino bali gali kuri aba sigisimba rororo yes aba ikuyomba rororo ebisakwe yani bisakwe bingi abagera paka okonya Kisumu ndogo kwanyara Kisii gose Kisii yani ya beire town yenene sana pimona sana matano nyali Naroko naranga abantu baito nabange baro AMISI na mete okora enda ase kwa nigiswaye yes kwa itire kwa waikere mnansari kwa mako ikunga omete nga nini kwa onchoka kai nkikasa meria ya saba oda ya eneri kwa nigiswaye kwa nyara bako bora nike Gusii omete wata ina sababu kumogo kwa kabisa yemana sana emambie yabono and onse ubukima bobali maita kwa kwani ubukima bobali nchara yako riri mongena Lois Nyanchama niko njiani jana na njora ora ntongera mongena bwenge njokigima mongena ba maskani mwaka Charles ondike Kenya nabakwanire mambie bono kuruchisa mochiri chera masha ababwatani bosi pi bebi nyoro kinete njaje gatoka bachikwena no by the way lakini narujenga oyo ligete isatu okonyora ngonyorire yemo oyo ligete isano amaite liri bale goichuria CCP akibakoro kwa community health promoters yes community health promoters bali CHP bale koli kaiga bale goichuria household ko boli ngwa balenga balenge watenga mpatano hano kwanyara kwa irwe ya mutima yetinga no mubaro w'ichinetyo betomoke bono amba bwente barigiririe nganeyo ekere okonyora bunanje KEMUMA narikire chineti sana ninde ne sababu abana mbwata andake 10 babiri innovation nyingi ya sana KEMUMA good asante sana congratulations by the way wata banga for example barenga bana asomo wekano nate basomo wekano gobono bono lende okonyora obole mirungo chikupole kutoka senkeri ase amagane chinet ekiagera mwibori akulika kunengana na bana bali tutware clear communication kabisa obwerania bonyara ko bokomanyeka no mata bora tanga yaya njase naye tu narigete isato ngaiweyem ontro ituraso kuira balinga chi community health promoters na bakale goteani chinde baira igobono onye oboteneneri we county I know governor na uri go officiate umuroberi uyo onye na communication kerororo nga yaya tora ganyake babiri batatu baranyora kwaza kiro mundaranya nonye yemeyemo well and good abo matora tanga tuaga because ekirare kwena na ariko kosyoria beno muroberi atanga kera enga kose chi net gwetania emerongo chimikianda yes 900,000 plus yeah chale kwena no ichine net chinyinge kubatakana labda no mubaro bw'abantu tororo nona bo mubaro no gase ni gukina mesi ndogukina tore AMISI ndori babo manyete bagusi ndori baba Kisii County emyaka emekere motu tuteketera njishia cheito chitonyere kabisa umete AMISI
asense moyo chineti mbagwente kulika konye bate mbate kwena no bosemiri bakurikia abantu batebe nga aye konye kwalika isano na bota ewe chisano ya bora ewe ibere gosisato umonto iria uchukwe chineti amaite ngaki nabira nyale kana imichine yemu kwa matuka maiga to abere to koranga konye kwalika chineti nye kwa egunye nekianda kabanta bange barachukwe murunganiria era ondegega nabayigo gukagera abayiga abakonyi bobo chenu ase binyoro bachukonyora chinga kichinkongo ase bale kyagera abantu barachiko bakagera bo no bo semiriri bali kulikia no wamana sana wengenje mone kyagera abantu bakomanya nga nkoruga igana bonali kachineti chiriko mira lakini serikali tekonyara ko ngachonsi 10 igeranga ibere gosesato nche na chete kuyane nkaiweyamo ande nari getanga isatoiga mitibire na tabati oria community health promoter engineer achete buone kuira statistics na ndacheria kabera ntenga ya AMISI kubata kana mururu wa serikali na botu abwato gosemerenga na bochira ikeisato kurende bono chikire ibere. By the way, community health promoters, congratulations ega singia. Singia bakora. Amanta verwe, I'm telling you. Serikali emanye tinkigira ngaki abantu bakonyeka no igu motu ogwatira bakwenda asali akwena onye chipana ekegera mbaire libagali okoro yes amali ogaya makama kebuna chi painkiller na bo igongo pima bale konyene eskali ya chire igoro baoro kiguna kibabantu gokora emirimo kuneyo igo gasimo gokora ningi sana na bo igogendera kabisa. Obo mobulia bwazimio ni obanyatuka bogoterania omo roberio gosege ikaro kyabori tukoria igoro ko bwatakana nechi sababu kiri batetega kisanyara ko bachi gotangeka inyoranga nengana abange babo bwatani ba obo mobu banyara ko bakorigeria abarenga ngo bache amona indege ko gera subwa ngo iga ndwa mora Raila Odinga ogotena ogoteba baroro babwetenga titoriamo azimio tuko pamoja na tunasonga mbele. Omete aba timetina sense moya siasoka yes ekereba koranga enseme iri ya siasa mulengo lionde basoire ko kuchaka kubagekana njira gitiga kunyora enseme ndego lakini yaraga tena obe mubugete igo tuko pamoja. Ibara sana Charo William, good morning korwa igase Kisii niko locked ndani imiyo moroberio wensa kemambia ya bono ngati ya mashabiki mange ayagera to kwa kwenda kanga agendre ko ba utubwatia emambia ya bono ondiba mogoko pole sana amu mabali tukolera lia kwenewa ngora ya itukuru Ndizi TV kukase nkairia ya bo ondiba tukotenga tenya sabara iranda bagate nande totebe umongi nati mukaso marembe asa mokanya sai yamano sana litukolia rero merobiri nemenge anene mega yokwene abantu baitu gotambe no turega toko basiemenga na ikoiruri bagororo tirintu ateba nga kikoiruri baga naye manyanga na birero kwenda takonya kunyuria magombo na baigu bane nchiranero na barokuru amaiga kora muigwana ini ngama mina araririga tuge tokorro kuigwana kwa bene guchakira rero mwaka wa nyimbo kabisa gwake nyimbo ze wajumuri itaringane okuirasa matangazo tukuria rero tiganga abantu bairegali okolemia enkiria asirirwa na masababu che na matera yo kwale michinkoro cyane ekegera AMISI yes igo bali no bororo no muichano mama itenga kibawo chikokora mama itekera matanga ere abantu nkogenda bali mwatigara inu mweka obo kongu bono yani litukoliri ko bali oburomono sana tabakorwanira likonda ali mutwe ikera kwanira akorire kwamora guchirogoro enda taliko ganyaro no erongori kera akorire akwenda iko ketata iko kimoko nyari bagali okwegwa na igotena kubatuke nkwana tige nkwana ya yaba yogosemi aliyo morembe onye ko rumwiri gochenke yo takonya kwanekere mechando chinka nchiwate mechando ayeta liorori ngakyo koirura otanga ya
muje gokoera tutegete no gocha kubekera matangazo aya se matanga Wendo dige barasa ya. Dige barasa. Kita. Aya bwango iga ntorigererie ndemereye tore na kitogwatera bamuraba umugaka bono karari. Aitata na mangananga. Na bantu ba na Nairobi. Nairobi timu no tore. Tutegete gotegera mangana mange mono ntu ando Nairobi mede tora bantaba inge kigima. Kabisa. Yes. Tutegete very organized Nairobi team nchugo chaka igemere membi ya mwakorire salute twakuchibicha. Iyo. Kabisa. Toirane uchi Nairobi tujugo kore meremo. Ukonya utobeka asibirira matanga. Kuruma saa 10. No tore kabisa. Nabali bagocha bacha kolichira cyobulimo. Tali lazima. Tira tigana kabisa. Kanya ukorira ile umaitungo cyone kwikerani. Unayamisi. Chira chiri okorigali kwali chira abantu barwali nono yotete korero ngoli yayo tenga uyu kwanza bono gakora yo muchanda yo gakora anjamisi na koriro sana nengana na chire koriga ndoche nga mache ngare moko Rusia nerure nganyare ko bingolima egesima asomuchyoyo mungino tigaire anyorera mache angegaira wakoro mochando igagu okolimira kwalimira abantu babwato nonye bali labda bwato mochando bachi komanya ngori oriete umaitenga kibunelio konyara abantu they are confused kabisa mbali ko chikunya kolengera limo yokwana cyakwana manyeti bona anyo ko bwate ira yagorarie good naboko yekwana gahichomanya ngano yekiranie andari moye kwana se banda kana liya abantu bali baseteriga nabokwira na badai obatebinga yaya njiri tukoli nabona aroche ngamaberera nama yani na uno goichana kwa ngigoro bona na iranire byanga gete mwabere soba gaki chenarure eira yogusiro umwana oyo asa masoma ine chisele palenga baba baliyere ruchira iga bana bachande gitasemechi bachande gite naro chumo gano yomo paka konyora mwana ochiri paka no yeno boreri wakonya gotayo right bana banyaroka konyora bali bagutigara bali roro abange bali chira abande babaira baba bono babakora buna nabo abali bako bakonye gasi bono ya nyumba yes amasomo ugose eke ire bali yacha mai kapingana amasomo lakini ase kirenga kirege ko ba kolere mirimo ya nyumba amagoso sana tegatuli chira chiri turaikirani. Good morning, bia mono sarmo nchumuri tege turagenda somotimo ko rero asengwa na itu ya bene emambia bono gutwara turabagani baitu turarigereria igoro ye ensemo y'abasaye asobokoreri chinga tugutwara nere Ragira Kelvin oyore omutenende bw'abasaye kurwase constituency ya South Mugrango chinga kichi chinto kwanenere Alex Onyonga oyobo igore omutenende bw'abasaye kurwase constituency ya Kitutu cha North abayigo Samson Okari oyore ubate obomanyi igoro ya enengo enibo tokomoleta gatigati y'abasaye anyara ko bako basemera into tusemi subwamo na batene kibantu ko kache chiringi umwete onabo motinyi koro mutangani akwane amotamanya ngaki abantu ko kache bes omete AMISI na rote betenga konye to kunyara ko kwebangana chiringi chi eme ya mongo kwa ngakinda atwalo kwegena nganko elibweyero no ibangenero biyego isana tomo boli ayonse mwancho murigereria totebetia bakenya ngekero bwata chibeso nya nelibu rino tirilibu na ligotanga nansi ria bwata ne ria 500 mayedega timanyeti ase kwanya horenga na bune yere watangania karibu tali nonche nkora met watangania karibu salia wacha 500 kama 200 kama sili kama usieka nkora nonya baba conductor bali nabagura chibange nchiragete ye bago chibekaga andikora bese mona ndanga bese lino yebwata to ko yerusi ali asaye bege era monyenye ai wana ne kiara kia okay asante sana mwacho murigeria nawe ko gendera gotubwate asenchera ye mitandao asensemo ya Facebook no turebuna Ndizi TV News
digital abona watete mwanju muri ko ikagali nawe kwasanga goche ase page yago erinda abantu bonsi bamanya nga Ndizi TV mwensakia negendrete gose yachakire abo manyi kiro monto twaro bo manyi kiro monto aigwa bosemia oigwerere bwe ko manya kikende tase account yaye na sense ya Kenya na oiga sense mwere ya YouTube no turi bana Ndizi TV news mwancho bode turagenda sumuti ko mwenge KEMUMA tora haika se chidukake tora yagendrete garia toskare togenda tokoirana togenda tukaba tokoira libagari ko chuteria berata to hariyo aire libaga asa magazeti iri tukoria rero Ndizi TV Obwansu Bw'Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii low codes mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase bio box 81-40200 Kisii gose oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com Ndizi TV obwenso bw'Gusii nigo bono yakonikirundekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nuku KEMUMA nabogotonyora asorogonkorwa Gusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Elio mwano abigati yabali abake baranyole gisemi chibirenko bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo bwatu bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyateko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa
Gusii Kirisimi Potters Haven Premium School. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tukurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria negenteki ya konyora ebinto byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebinto binde binge byogutumika asistima nkonya bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Bia mono mwanchu morire bwita sene kya Ndizi TV asoko gendera ko bana intwe ime yomorobiro bwensa kya morobiro chirenkuma ime yorogongo rwa Gusii amone chinse chonsi chitwetana ine ase entunda ya kabere bono twachakire bene indinto ya kurigereria ngana ya molikire asense moya magazeti unabotambe ngutwara gazeti ya Nation soko boko kwana gazeti ya The Standard minimal traswase gazeti ya mashabiki na kurunga Edwin Machabe kurwa eskimu chevi ngombe ligo mobora bunyamira county AUTA banga nonde ime yomorobrio unerebo tambe na onsaligo begi Helen Yaboke Super Susan Mirambo orasugu Caleb Fred Nyandeka Musima engo yari ngombe na bwigo Joshua Onsongo ime ya umorobrio wensa kepisio soro chairman yechinsanako kurwa agesere nonde ime yomorobrio live ina mashabiki ya toka kutubwatia emambia ya bono na ina bosanga karangari kiago nore no bosi bore kigima wetera semitandao yetu Facebook YouTube na bwigo wetera website yetu na CTV yago enambanera ya SMS sange karangari kiago amona into especially mambia bono chinga kitoko chikaboto swasi ntunda ya gatatu nyara kaboto sanga manabagani baito nabasai bagenda tukoba bakwenekia nabarawe sokirie koro kianga mbabwate biego nabako tumire yes ase oborai aboigo mpakwanira bera tatu ande ntwe boli ine ase obotene bw'iki serikali chichi county nabo iga serikali yenene abasai banyare kwa bakwegori bagalia bene likoenekia
buna na barabo banyare ko bagusira chinsemo au chobotenanali which emerobiri ya serikali ni libor tranyare ko tukwiboria emambia ya bono chingaktora so sentunda ya gatatu mwancho morigiri ndanyare ko batusanga amo nabagene baito gazeti ya The Standard page entangani nigo kwanete igoro ya omochando okongusanana namaberera mange ayageretse ko bakororokana ase obokoreri anene bwa sector y'ikisemi ase birasi bire gose eskuru eri ya junior secondary ase batebirenga nigo bono aborokia oboterani bw'eki skuru boigo bogenda tukabogwetera amakonko bwatekana anene nemechando nere yeye gati yabo ebirasi mbisaini naboigo aborokia mbaisaini ase chiskuru echo chigenda tukaba chikwenana amasomo ayo a junior secondary ne page ntangani kegima unyara ko bago koyirigere ne kwanirete amange chinga kibona ase page ya kabere gatatu na kane no omugano yonyare ko ba okwanerwa ase obotambe. Okay, ase gazeti ya Nation page ntangani ni gobono emorikirite igoro yabara ikora ase Kenya Kwanza sebono nduchinga umurai wense Dr. William Ruto amo nanere omo konyoye ediga shawa amo no mo bunge kiharu ndindi nyoro chibisha bono chenga chochi tangaine limotu sebono abagendrete abakubora ningo kungaina ngo ase twabere tokora amaberera abeire kago enekiwa ase egati yabarai borogongo rwa Mount Kenya kolende ni golitukoria rero abarai kurase Kenya Kwanza bono barachikumira na ase county ya Meru nonya nechinga kibagendete gutwara amaberera yegati yabarai ase egosi oborai bwensemo eyo nigo nonyono morai bwense abakagoso hagati eriko keania amaberera yo aregati yo mobunge okiharu ndindi nyoro amo no konyoye ligadiga shawa sekeri ebakubora ngane ogose ngobwenete kora abantu kuraso orogongo rwa Mount Kenya nigo barachikumira na ase tukoria rero ase county eri ya Meru naboigo ase page ya kabere nigo bone morekerete igoro yo mosubati oyo ole ranger ase county ya Laikipia bono oyo makenga Lucy Jennings bono nigabete kago itwa maiga yoko raswa kona ababegu aseri tukoria Jumapili abete kago raswa nabo igogo seria obogima bwaye no mugano murekeire ase page ya kabere nabo igo ase ndochenga serikali egendete kumurikira igoro ya abantu ose egande kukwanira egazeti kukwanira igoro ya abantu bari babete bakubeko byara maiga yoko swana na ase chiskuru nigo abayiboli bane bono kuru ase skuru ya St. Gabriel Isongo Secondary School litukoligoro babete bagwekirwa ibosi obwekegambiro imiya Mumias Court county ya Mumias bo ase ogoswa nechingurwa ase skuru na komorusia omo principal goso mwalimu manene bwe skuru eyo na komosenda gochie isiko amo siku eyo edi mwamainde elfase ombogita na Vincent Shiundu nigo barenge baikeranete ase ekigambiro litukoligoro ase bono nere omona chibina principal magistrate nere omanyikenga Masera Onyango bono babete bako nachirwe ekinakyo assaulting anaboigo ko ase okukora ugose okoirera chingoma ase omo komotigera chingoma omwalimu oyo obwe skuru eyo ya Isongo Secondary School. Ase epeji ya gatano na limo anagotebia sepeji ya kabere gatatu nige koneta magana ichisemi ayanyere kwa bako bolita sepeji entangani kulendo igore asepeji ya gatano na limo hi gazeti ya The Standard ne konerete igoro ya obwoba anene bogena tukababoko bwata serikali asogotayikirania emeroberio yo gukora obochori bwa abateneri ba ekyombe keria kyobochori ne chimbebe IBC ayarigo achire ase okotai
wana korokana ase ekiombe kiri kia National Dialogue Committee osikiria nyara tukabe kwana gikokora chinkwana chiabene gati ya ensemo ya serikali nilie kwamereria serikali goikera bonigani gogati yechi ward echigendete koba chigotwara omochando asobochore butaranyara koba gokora kubatekana na ekigambero gotuguterare ogochoro kwa barai ase chi ward imeyense ya Kenya. Ningana herigereirie goige kaiwa oborito sana ase peje yo ya gatano na limo DORCAS nyara kobo kunyura. No entwaroche kaketene county ya Uasin Gishu. Yes, I'm yet to confirm ase aba AMCA abanya tukawa kwegwa osogochorwa ase ticket yekiama ya UDA banyata ko bagwa kwa isiko boss pagata onye nomination ekiombe gose kiama kiri ya UDA kinyara ko bego chora upya aba MCA batano alimo banyara ko bako confirmed encherende ogotaba okwa ekiombe kibocho ne chimbe niwo kerende ko bego kuira ni magega tumanye tana onye imeye county ya Kisii ward ya Nyansiongo, yes. Imege county ya Nyamira. Imege county ya Nyamira. Na ward ya Nyamaya. Yes. Toroche umuchando yukororo. Bochori mbura bororo. Sababu ya nene ngandu wate kiombe kelia kibochori ni chimbe. Ya IBC. Na onyore asi chinkwa na chiri chiabene National Dialogue Committee. Kabisa. Mungu sana no. Nuni atoka bokora kanororo. Igorona kibagu chiko constitute abatenani bekombeke kogera ase obo ase chinga kichintambera bokoranga obo mobwazi mena bakatanga ntuntu bwati yani gosemeri konena ase kyombeke kubatekana nemirimo byanyare ko bagokora bono nichinkwana chirinjabe cyo gukora kana misi yes mbama itu mochando onoro ninke serikali kubwatana na no ensemeri ya kwameria serikali hata gochamo bakoro mochando yo asinjire abene omwako yo moerire chiwodi chitaranya wara bokoreri tawati bantu nengana turagenda ko batokubati nyuranga chinga kibone bikaro byebene byebunge enene biranya ko ba bikoiranire bikaro byabo gati ya aliara chikoba kwegwalibaga na gukwanerwa nigoro yorobotiuru turino kwegena nga ni gobono barachiko ne kinga babekire bayireire yes babante kwayiriria ekyagera nga abakenya busabana inchi bagendete kumera tubano kwegena omwanchu muri nga ndochikonyora machebo pati muchando manene DORCAS okonyora na intwebu n'abakenya tigo twatwaro kwegena nebyombe biri byetenenerete nichisemo aucha serikali bwango yontu warra amaberera ochiase ensemo yobokoreri bwebigambero kiro monta ko tari kindi go chiororo nonya nase ensemo ya ababunge yes ase parliament yeah kwegena tikoi omuraibo mubwazi matanga parliament bono igemerire ikaranse ne serikali ngana egokwanerwa rie tarare tunonye parliament yanyale ko begwetiwa order from above. Within 24 hours. Swado yo toyoeti mapema mbia. Kabisa. Ono mete negati amabira tware gose ebyombe bibya bebigo swana nusana. Patirende ekira ekiombe bune kikibwate obosibore bugwetia asumubekana. Onye na ensemo yebigambero. Talazima eruli in my favor. Nimbanga no murai. Onye natokira na mamoja ziyante bunga AMISI no bwatama mojo. Lakini ese koligereria AMISI ekero okorigiri buya igabuna njomo Kenya obotambe ekero enkorigereria ekero aye kwate bikuno bwatama mojo wasoka isiko gali kwarangirie barasa ikinyoro kyao kwama ko batenga ati o bagonte imbwatama mojo na nimete nchende buya bono mete okoranga ya benkoro na tore na barabu tigora yorore mete kunoko oko ogosiaro bwoba noko gosereri twarorire tali ntunda ntangani especially ensemo ya ebigambero twarocheriria ekira to batomo chief justice retired bono David Maraga rianyareta ko bagwetia na kurula agatanga obachori bwira nerigwe bali barenga ensemo serikali bagateba we shall revisit Asemelia yale kwa melia serikali ekagoka noko na chokuo
bono gochori nande bugacha bugakorwa ngabwa kore tugaiga nsamiri kwamereria serikali igatebanga yaya no nturi kugenda gwa turi kugendamo n'abantu abenchera mwatebete iri arenge serikali kare yararitunga mwiriro borai bakagoka bwango iga ekiombe kio nensemo yebigambero yanyale kwa bigo challenge gatimero buri serikali egoteba ntebwate tikatiba serikali no boteniri bwa batebere ngabone kiombe kio koranga obokurumi mbororo kabisa tutete chinkwana umaito inoro muchando bwigo nyare ko bokorekana se kiombe kio bocho ne chimbebe the moment ye kuruli ni favor because by the time by saranse by the end of the day asma umubuye nyare ko bagakora rigwa indika turatebe ngayaya natemire natemete ngakie kuranchi tonyereti nabagana iria maya bari barachi ko bakora nakongo nenganengo ngumanyike sana yes nanda abantu abange eba kubuga nga lirumbiri by'abantu bago chinga kibakolige chikura nabo aba barachi ko bagera chikura amete to ko chitwarigereye crowd torra abantu abange tubwata abantu abange lakini anda ke bantu bali bakikura mberi geti Gusii bacha nga AMISI ningo kya korokana ini person nae weka tubwa omete tigaro twanchira na kenda bu twanchira na twatenga yaya ngakiende kande dore no manyete irenga natumiyeta se campaign magonte ngandira gisinkanya hande myake 5 ngisara igonkwerwete AMISI igonkwerwete ogatebanga bono enere budget yale sepeji ya gatano na kaberene kwarerete igoro ya ekigambero kurwase omochie ona kuru asubage kambere Kenya takoba ge kubwatoka engwana gose Kenya takoba ge komobolia omoteneri b'abanyanyimbo imeye county ya Nakuru Samuel Ndanyi anyare koba gago ikirania na okona chagwe kinanga abateneri beka enyagitari ya War Memorial imeye county eyo abateneri abanyara koba bakwenyola libaga yogoso asekengese kiende mere Kenya reko bego twara o mangusana no na aliberera line na kubatakana gatebire go sukubatakana nekigambero go gyara letie bene buna abateneni abo banyara ko bakwe walibaga herinde go ikira boniga nabo bamanyire ko ba abanyene bekengese ekyo kiende mere nenga nabo ganyare ko bekoleta amaberera amanene no kungusana na agati ya serikali e county ya Nakuru serikali nene nabo go abateneni benyagitari ya War Memorial. KS page ya kane nigobono ego kwandara igoro ya abara igoro asobomo wa Kenya kwanza abono babwate gusibara chikokora egikaro kyabo bakumira na ase county ya Meru erinde kurigereria amangana ali abarengete anane ase amatuka bwango iga nigo gazete kotenga amaberera abiriga kubucha ase Kenya kwanza ase abara egati ya barai bakote banga nigerebia omo gotwara omo kwane gosomonogeria obo onere orindindi nyoro ase bono atenga nero wendete koba omo konye bumoraye bwense omwaka 2027 asebono engana ya rentreri birere gati ya omobunge yo kiaru nindi nyoro na egati ya omokonye bumoraye bwense nigo ababunge kuru ase orgongo rwa Rift Valley nabo igo ase enseme yo ya Mount Kenya barachi kumirana eri gukwanira amangana yo ase mugano yo mwanchu murigeria omolekere boiga ase page ya gatano ase omoraye bwense abakagoso agati eri gotema gokonya amaberera ayo erinde gokeania umetege siasa libera ligwichura mono nabo lirarente encherinde ebintu bitari bya nona sana nabo abokoreri nabo borapungwe ekiagera amabagoteberera gali tonyole ngati magendero tari gocha ase ebinyoro ime DORCAS ngotebete nga wakiko watu naitika asoro ngorwensi ngaketekero muntu nabwatu no bosipole onyaga go subscribe na AMISI atabencheno njo oyongo koboko na AMISI abale maiga yago DORCAS batebe intwe twanyere ko batoko mwa DORCAS koboko twarenga na isaini nchirate yo tokoba intimidated tutebe nga yaya asoro ngorwa Mount Kenya na AMISI kero muntu ateba AMISI igobona ngakete no bosipole bwa abantu nebirengera libya abantu bagatanga yaya kurwa soro ngorwa usintu ntomaete nyarebe to gwakira ntukurwa soro ngorwa Nyanza tomaete nganyarebe emyaka yasukire ense yaramukirie
sawa sawa kabisa abantu bewe obosibore abaigwete ngandindi nyoro nero rato tenenere lakini mapema sana mete bara kwa tenga nkenda bumono mwale gutiga bora muraiga tigo ikanonya 2026 25 ubo chimoino mmaye go chaka anya barabunga karabare siasa iko nini ingira kogera yes AMISI twanyero chase serikali yaitete tukaranga abantu abaraibande ase serikali eri yaitete nigo barenge mono asokweonia asokuyakire kukungani inche nkare ninche tigaye igani nini bakebangi egasi yabonereria ase serikali bono naraya tutategetie naraya igo gotenga ya mapema mono kai porati kana siasa all time is political time mato boli mona siasa gotenga njitichori no mopasita siasa na rongo boka siasa na rongo tara siasa na rongo kwana yobono motebi mwerende gasi ngara nyako baga okora because bindo manyete tigango tebi DORCAS bintu nkejo kwara do mochando maybe another problem to bwate go say challenge buna bakenya kwaranga omura yogo asomubekana tari gukora imirimo buyabune bwenerete pura into abakenya usaba akichukura ntubwate libaga yokorwe kurate yaito nebirero byaito ningi gekogera to kuganyana nga miaka 5 DORCAS yetu agochorete ntu amanyete tiga tutombi gotorare miaka 5 ere no ingi to kuganyire miaka 5 DORCAS wakenya babwatero bosubere bogata miaka 5 ne mengi aye katika bega kene kyose nabego koleka bantu babege kabisa oroche baimoke batanga yaya 5 yaya 5 wononye turakora yo mubuka tu akorire baba nagitoraremerarie yene yose mete konye chikondi kubwati wase ririkire bikabe kuri yakere tuchikura abakenya bagetuma bakalirose ndiri kubwati AMISI yaye ningotebe ngabono yaye itano kechinga kyabande batete metu ebetano nebire go itano AMISI ategoro ndobate umushimi bori ya Paul atabatenga na bakenya ntoganirie tutware chinga kichito torotote abarai baitu atanga AMISI njira gukwana ari Ndizi na bakora Kisii County njira gukwana ari very innocent iga okora natako mukurumi korta gutuibera chibesa chi county yani gwetera asoko morora omonta gotange njira gukwana iko yakwira bakete begwake kura njina kireta AMISI esengenchereria gukwana yo bororo iga na bataire pesa itakoyo lakini kirogo kiria AMISI kana chokoranga abenga na muntu urweta sense moyo bukorere bwe kanisa urweta sense moyo amugundu urumanyete umuchando bo molimi taraso ire gari na bana yo mwana njumbo tambe oso gari AMISI go chenjiga bo bepi timetini kimo chando nurori yani okonyoranga ogotera wa chenchiri tiuni ya chenchiri etengo ya chenchiri akili chinga ki campaign tengera gura rikaren wo chama campaign na kala bata inchino mwana onka nonda amaete mechande litwakinire macho nyangorwe soko no twanyu na inuni maeto nganto bwati match ga chipara iga ninche na tachaburi kogoronse ndabe getige kuruto inche maete mechando ya ino chanko ni chingo ko ga maete chiro teyo ngotama etiga nganto bwati chiro ga kenyore ki yasi toga lakini akero waso ile mali DORCAS asenge chinga kinebiro habagani baito banyare ko bagwikirana ime studio nakania onye kenda nkiare ngoboria kiarenge kobeterere kigima togenda sumotimoko okabera sekerenga gyo kwene kinga tonyara ko bato kwarikania abagani baite mambi yabondo tonyara ko bato gusangamo nabarabo atwatika ko bato kote bikurwa ari mochaka no sange kerengere kiago amona into gutara semitanda yito no tore live Facebook Ndizi TV News Digital gutara YouTube Ndizi TV News gutara se website yetu ya www.ndizitv.net nabayigo ekerenge kyao usanga gwithira si namba ya 0792192834 inere nambo mwanchu muriria ogusanga nero chinga kingo korira iga ase page yane ose gazeti yane tiganganchire nkwanire igoro ya naki abana chi ebina ase ebigambiro bono basokire na goteba ngati bari guchikoendera gwancha ensemo ya serikali kogendera ko basonana ase amangana yobo kwarali bwabo nigo batenga nigo bado
ensemo y'abanasiasa bagenderete kugosoreria epigambiro no nyamaiga iyo omona chebina omonene Martha Koome okora chinkwana gose gukumirana no murayi bwense Dr. William Ruto na okora chinkwana nigo bado ebigambiro bitaraye wa masikani nabo igo gotuwa abibotware obosibole biri biganete nabo igase peja gatano kabire mwanchumurie ndete bwenyore gazeti yao ya Daily Nation binyale wa somera naki omo control we budget Margaret Nyakango watukira batanga nigo ase aniga se county abagavana amona AMISI bairachinga kichabo ase obotumiki bwechibesa ase okoegokya nabo igo kwene kinga batsoire gonchuro gokora monchurulie ase chiobisi chiri ibabete bagosoa ainara mulikire mwanchumurire ase bonora chikumanya ngaki serikali ya county yabete kegotumeka chibesa chishiringi emerongo chibilioni emerongo 5 na mona isano nebire chinuguta inye na isano na ibere ekibono babete bagosoa abakira baswete ase obisi babete bagotumika ase ensemo yo konchukora monchururia ase amagacho yechi county bagatumika echinde ase okogendera chi tuambali mbali nabo igo chibesa chinde bagatumika ase yani ase utakora magendero kabisa asa otenga bono bakotenga beautification asobisi mugavana tutegete turasimeka mauga kabisa county oyo chete korosio bisi yo mugavana agatebanga ebe first floor mugavana obisi yako ba third floor amonchole bunayo ona utenga chibasi nyingene chatumegete otebetenge kiruge kine ki gavana birugo bi gavana bitakere bya bebi nebi anda benda bakora tendering amagacho irangiye okoranga teringi ya mono asobisi yo mugavana na ba AMISI ona tikatura change ona kero konya 3 billion chigutumeka nga traveling allowance yes tora agenda guchiaria ndia tora benchmarking AMISI na rate atebanga changora nengia tochotaganda ko bona into abana inchi tikatora accept na kia bana barai bono tegete tobere na bara bwalire saburio karioka igote gatobere na bara iga tigabara soka nturakana gosoka nturakana bara enda guchiari ndia bagenda Burundi baenda uchianda singe njomero beria serikana benchmarking umuntu kagocha igabwa tubumanye akobata inga yaya nto enda guchiari astu agenda tokaranga litokiriria Gusii isokorosi guga likora value added addition irinjire bakonyoroka nabe akorosi kuyaba clips nturakana yonsi ntonyanchiranete nturakana amatokeo ntogendete kuganyarende mwaka no kabere matokeo abara baito chinga kenchi tigato abananda baraya abana intuntubaga neti omanyete no bo mu AMISI litokongari alero Friday toka mataka ko diemega omataka abana inchi no tole tokembeta kabisa nga AMISI nero mu AMISI na chicha okoranga tanje tikenyoreke nende biyaba ikerana amatanga asenge abe komi aseke nyoroma tere abantu nimejega yabe AMISI rambi ngo tomare omochango nariganirie chisukuru bono amen toskare togenaro mwanchumo rigereria bagani baitu banyare ko bagoikirana me studio Samson Okari ragira Kevin nabigo Alex Onyonga ko chibasanga tore na barabwe mambia bono chinga ki togendere tamono moroberio wensakia Ndizi TV Obwansu Bwomugusii Rumba Imebubera ya